Lalo ahok lo tumi nelitum alamthe keplang ke. Mane vanglo, koson pen tong vang ne nelitum ke hena lo si do-et. Anparke neli pai dak hong dokok ta, laso amonit ke neli pai hanta ingki ke, direct nelitum hena lo dokok lo. Hena lo nangdokchok lo, anke neliphan nang-ot phit lo, neli choi nang-sek lo, anparke neli pinan, neli hang ser ser ma, neli pinan ma, neliphan nangcherapdun amat, neli pinan hang ke cho pen apu longlut lo, anke laso cho ke chedengdun amat, neli pinan abang ta, anke halaphan theng longlok lo. Mane chetheng seroi lo, mane ipran chetirup lo, tumi ke chite, hem si tirup nang reng, ta hem si rengrup nang, ko alam si nelitum ke, tumi ke, osomar kebi kechi, penang so chot akam kalilo pu amatsi tumi ke ipran si kesong thip lo. Batai batai non chot akam kali, ningkan hini pen ko-an ne neliphan rong kuding kuding kai bong thek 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 kai bong van ko neliphan nangkeplungji rong kuding kuding. Nangthek rong lo, ahok kali ma kenang. Anuttin ta nangthek rong lo neliphan nangkeplung batai batai neli ta chechak un-elo tumi ke lasi chite chireng kereng ko ajoine si tumi ke nelitum ta la-an kechesong inang lo. Lasi keme keheno ke jiman alam do sitame bang ra nangchingki pakka pu asonte nelitum ta chingkidunji, chingkidundedetji kali, jakong khurkhup akam ke nelitum ta koson lo mati. Lasi lahai alam ajoine ko-an one kesung, ko-an one nelitum ningkan hini par-et an lo neli ko-an si kechepatudet pu ma, ko-an si kechepatudet pu ma, nanglitum langtha. Re hem reta avepin, kedo kethak athai ave neli osomar aphan chijinso meme mama ko-an one neli kedo kethak kesung. Neli hem puriar, rong hem apuriar, be hem apuriar aphan nanglang plot lapu-an, neli pinan aphan nanglang pi plot lapu-an, neliphan nangke-oinai, lake me kereng kechi pu laso amonit ke. Ahok lo lahenlo. Ahok lo. Neli pinan aphan pachilot pon neliphan nangpondetji pu ajak si kematha. Nangpondetji pu ta, nangponji pu ta lamsam le kevang pu ta kali, anke la ajat me heno alam ta dak nangje pakka nang laso amonit. Neli ta ajat noi chethak thek mati. Kevang pen ekdom dak bom pen vang nangne laso amonit. Tong vang ne, kangkrang pen tong vang lo ne, la-an ke nelitum ke chinine detlo. Dak Tarihat along si kevang. Ada. Kopi aphan le, ada ta chinine lo. Dak neli pai dokok hong dokok ta neli pai hante ingki ke si direct hem nangluthor lo. Neliphan nang-ot phit lo. Hala video ta neli do ke, si bonai-et lo neli. Neli join ta nang-insek lo. Kongra kongra ghorai lo anparke. Laso amonit lo. Harsing Ingti, Harsing Ingti. Ko amonit si neliphan, neli join nang-insek lo. Anke laso nangkangsek ho neli pinan abang nangchetheng longlo, nangcherapdun lo. Anke laphan ke pachilot ko, ko bisar lo bon hem alo su dokok mat su pensi neli hem asor aphan ke aphu pulut lo. Anke la aphu pulut lo, anke la ta ari chedengdun amat la ta. Pini ke chite chireng kereng ko ajoine ma la ta, anke so su bang theng chedetlo. Anke la-anchot kalilang dak pen ko-an ne kechemarkot kechetheng arong kedo. Anke neliphan ta cho pen aphu ko pulo. Jo la neli sopo si. Lasi laso cho nangdeng lok lo silo. Tumi ke. Upete. Laso alam ke, laso alam ke non pen, non ke, la tumi tong alam ke upete ma laso aphrang. Laso aphrang pen ta do-olo. Ningkan hini lo ti ik. 2023 lo. December pen laso alam ke. Alam ke ko ike lapu lo neli ahok alam thanji. Mane nelitum aphan laso amonit assistant nangkaprek tik nanglang ya dia. Mane nelitum aphan alang dokan nanghon noi, lason son nangkebai, neliphan nangbai lo. Amatsi alang ningkan hini dodun lang. Setame neli kor abang dodun lang ya amonit neli. Amatsi pini ne bang tur bang tur neliphan nanghang pon bor-i lo. Bai ta dodun lang lo. Pon bor-idet titi lo, mane pondet titi lo. Kopi apot ma pulo aphi abang ke, ningkan hini kepleng abang ke pini lo ni pudak do aphi alang abang dak pulang rem thangsi nai ke. Amatsi phone sun ha sote la kedodun ke kipi lap lo, amatsi number anta do-et lo. Amatsi laso kechelang rem to abidi pen lam, lam keningje junudak, junudak phone long dokok lo he. Amatsi neli ke number ko-an do ma ke neli ke number block list bi lap laso amonit abang ke. Laso alam keningje keprek dak dak ajoine pen number block list bikok lo, lapen neli ta chechinidet ma laso amonit. Ne penan ha ne neli dokan karni pon kalilo, neliphan mane nangke-erepji kemathasi, ne penan han dokan keponlo pu ajoine si neli la ne penan dokan kedodun sek ke adap pen arlong aphurdunji pu neli ingting sop ingting sop hai neli lang neli penan pen nanglirap nanglirap an. Neli hem asi do hai he arlong aphurlok mati neli pen lom lahai lang kematha ajoine si. Nangthek rong lo mati. La dokan neli 23 ya, ningkan 23 ningkan neli dodun dodun lo. Amatsi ladak pen ning nangkejangje abang ke, oh, la hem dokok lo, so ya tu pen abang ke, ningkan la 2023 pen abang ke nelitum aphan lok si mane, kopi koson pensi, latum aphan areng katu dak pen. Yo klem noi ma pusi, kongrep bethe nangdojoi titi kaju ta. Lasonsi vang vang. CID ason dopo. Anke monit doma avema lasonsi nangklem klem nanglang chari. Amatsi inut aphan kevang ta areng solo la chela. Deuri Rongpi pu hala ta areng so daklo, hala ta keng theng daklo. Anke dak ke hem neli pisar atum aphan ta aketheng laso aring along kepatong thu ke ekdom avam paso ver ko anlo neli ik aphan ta, neli bong aphan ta ketheng ko an ne. Laso abe hem asor aphan nangpavir klungji pu nangchingkrin, voice record ta non ta do nelitum along lahai ko an ne record ko nelitum delete si delete. Lapen halaso apot pima pulote nelitum aphan nangkher-et ajoine si mane la media atum aphan. Hala phone along ke sini la. Lasi record pen ita tini record pen lapu. Lasi la-an alang nangkelang rem ke nelitum pini angbong kematha abang ke. Lason amonit jongsi nelitum Karbi Anglong along dobom lang pute chokche pute nelitum sedak pen sa nelitum pini la Karbi Anglong do-an asong, Women Justice Forum pusitame KSA atum aphan kami nelitum alam sai nangji pute nelitum aphan pini. Laso amonit aphan nang rape pivek nang, nelitum ke nang rape pipe pulote kedo kethak tahan ti avelo. Thana case kechokchot ke, mo jongsi bang poisa do, tangka maha pen thok lakh nang jok thok ko, nang jok lot ko nelitum aphan kangku urta, nang lason atha sentiment bang chili pu lasi laso amonit aphan ke, lason thakthak ke hino ke, laso amonit aphan ke nang rape pivek. Monit aphan ke lam ke hoijo si un-elo, nelitum ko-an hoijo detpo bang tangka maha do, ko ajoine lo nelitum ko hoijo lo, nelitum ke duvok, chesong nangne, ko ajoine lo nelitum hoijo lo. Anta bang si nangpet bom ke. Nelitum hem chinghong kluk pen, oi, hem do hong thangla do hem dun hong dun noi, pilo direct hem nanglu nangpo, nelitum ta right dolo. Nelitum alangphan choningri ni choningri lo. Jephong nangne, ko alangphan ko-an ne phone pen choningri lo. Alangsi dojoi non te dojoi si nelitum alang along dodun te dak hem ke-o buk pen ha buk ya ta dolang. Buk le. Donang ko mane ta dak ke nelitum aphan nangkeplung lok lo. Neliphan ke nangkeplung lok lo, hodai ta. Laso alamthe abang alang. Mane nelitum aphan nanglang ipik nangtum aphan nanglang. Neliphan ke, aron aja tang neli ke nangthengpongji, neli ke kat ke teng ke soni ke pu. Nangrap un dam de. Ahok. Ahok, nelitum kove poisa lake. Kove poisa nelitum en. Laso kove poisa ta nelitum ke pipe kali. Aningkanvang ta kove palik. La-an nangthek an puang lo. Kove ta bang lik bomlo nelitum ke chojor pipe. Kecho aphan mate kulik lo na. Sitame chojor pi chonghu ke nelitum ke ave cheta. Bang mena sang chilik bomlo, chok chiti ke nangchilik noi pusi, kechetok abuhi do eram thada. Lahai ta paklang an-et na. Ini pulote nelitum ta chechak an-e. Chechak an-e, nelitum ta ini pulote son alam, nangka batai ong thik mati. Nelitum ta. Ko-an ne neli ba, cheposai dia le silo. Ningkan hini angbong hokta ta ta padak de nelitum aphan nangkiri, neliphan nangkiri, ko-an lo neli, ko paningding det ko. Non ke neli ke paningding an-elo, neliphan nangkepu nangden ason dopik, neliphan he. Akhi chopik ta ho neliphan nangkepu. Kona pen laso akhi kecho laso pinso han ne. Nangdoji pu alam ta ne alam chak ave. Anke ne nangkhi nangchopo. Nephan nang-enoi pu alam chak ta ave. Lahai alam chak a-record si bi thengma. Lahai ne kechingki alam mentu la apor si pu thengma so monit. Neli me heno ko chomathadun a-video chebonai thengma lahai monit. Neli lahai choklem longle neli. Ahok non ta media angno si neli nangkethanlo. Lasi keme keheno la nang ingsai pivek noi, Karbi Anglong arat do-an atum aphan ta nelitum aphan Chinthong asar gaonbura arat atum aphan an nanglang plot apot. Lasi neli pinan aphan amehang nangdongpiklong, neli pinan aphan nangdongpithip si la-an nangkebonailo laso amonit lasi pini pen ke neli la Karbi Anglong arat do-an atum aphan ta nangchoningrilo, nangrap pinoi laso amonit aphan arrest pivek nangpo neliphan ke. Te nanglitum la thana lo, FIR lo pinoi. FIR pi-etlo nelitum. Thana ke Parokhowa thana lo, anpar ke Dokmoka thana. Nangli rong, nangli rong. Neli rong ke dak Menterang rong. Kali dak, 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 dak. Dak, Menterang rong. Ahok hak ke neli pinan arong ke Suri Ronghang arong. Sitame neli pai inutvet ajoine ma neli bang dak chitokok. Amatsi hapu. Kamsing Ronghang. Osomar bang athok. Oh. Klengsi lo la, osomar bang ke. 15 years lo la ke. Ahok lo, ningkan hini. Lo.